Estos son los efectos de sonido que nunca faltan en mis ediciones. Usa para captar la atención. O también puedes usar o para revelar algo. Puedes usar el para hacer zoom in o zoom out. También puedes usar para cambiar de plano. Y es perfecto para este tipo de transiciones. Y para resaltar un texto o llamado a la acción. Guarda este video porque seguro lo vas a necesitar.